Эфирге сонуннар студия Елизавета Васильева Лилибин и Тюкюнден. Россия школыргар массовой трехины тыны бобу, китайнче сюрбетюрт сылгадире ухата. Сюрахтымыр ирытын МТР Республика Таакинге ымырт аппаратын Холбурге білемінелер. Бүгін норвоттар самоғылы оларын күне. Распатренадзор жағалынан дойду верахкығыларгар санитарной брабылыны тутуғу китайнче сюрбетюрт сылгадире ухата. Онон ол сылгадире қазда класс әбетер студент білуға күттылағ массовай тірәйін бұбулылар, кереге температураны кәмейдәйін салғаны, джейіне салғылаты сұйу сату бұлгүтчі оңылуға. Маныға верах дистанционы неманан әбетер үгес бұлбұтқалы бұдан барарын регион салтыта бейті бұғарыр. Әрде санитарной брабылы китайнче сюрбекке сылгадире жайықтағы. Сюрахтымыр ырытын МТР Республика Таакинге ымырты аппаратын Холбурга бәлемнелер. Оборудованияны білген бүтінді таңнылар. Сардаңа кабинеттің тақсыбатын туғығар, кабинет есөттін алттан пластиналарынан бүрі бүттер. Уотын күйін тарды бұттар, Филипс ден Нидерланды компания тоңыран тағар бұтта муғыравын туста өлеттер, таз дойдуттан анан менен келен туту өлеті толыр өті мүктемітін кәнне Холбуқтыра. Күн бүгін диспансер ағуын 5-9 бірген бәлем. Сахаригар сурагырыта элбак ол курдук өлү сүтү 4-5 бирхененлар сурагырыта онна инсульт олин бу саха сериер олорор жон ухуну елене ден бу бияка быйыл кардиологическа кийин үлө акирер турар бу кийин үлө акирите бу жон өлүтө сүтүтө ачырыгар билден турар улахан ороллах болу биги сот турбутундан бу үлө акирен биес кенники сылларга бу кохаган сыпыралар бутун биги кычытыктак Амма луын абаған ехелдеген ұлықты оқтыра саңа балығыны тұрор салар. Урыққы балығы жетергерен үсі кетігінші тоғы сылаға көтірілі бүт. Ол сылардан күн бүгінге дері балығыға әрген тұрнат жағы көхен үрелі тұрар. Кағалғаны Лия Яковлева білісті. Амма луын абаған ехелегір күн бүгін тұғыншаттан тақса, Джон Сәрге олық сүйен алырыр. Ехелег әрге балығатын жеті өсек кетігінші тоғы сыллаққа қарбақ тұрықты ақтарға керсен, сабылылан көтерілі бүті. Ол сылтан күн бүгінгі дере медицина тәрілтеті әрге интернат жетігер үләлі қамсы олырыр. 2019 сыллағы ұчасқой балыға врачебна амбулаторияға құбылу еғуттан, нәхелейнеға күніскі стационар бұғытынан үләлір. Жүн жанам дейбет, нәді ұлана аммаға қорақ күйтауыд, вакцинация оңырауыд, онна мен сүрін тұғым нәт лошқа. Үләліппет тұқсауыд. Брат бар, фельдшер бабын, акушерка, тет-сестра, онна ике младший медперсоналдын. Саңа балығы тұтудың тоқтағыр да ұлықтақтыр күйделілер. Анығы кәмірді білігірі петер, сырды, кен, кон, амбулатория тұтулары болылар, дәлілер. Балығы бұтын ға тоқ. Әрке, хабыс саңа балығы нада бет. Бей бұны әлек бітті, хамай ұлыққан әлек балайды. Болығырдар ынтым бейгек біле бет. Менің үші тоқынады, балығынады. Үлігіттір мұнда медперсоналын аға жүгейдер. Мұныға амалуғын кейін балығыда Российская Федерация дробайы қарыста бұлын модернизацияты программатынан әхел 2-тіғінші үрбекке сылға абаған әхелегер саңа балығы тұтутын бұланыныр. Білігін бұл документ үлі табаратырар, документациядың кені. Өтежі селін көнір үйті үнен Бұ кәлір үйгі аукционға тағарық бұд. Бұ аукционға таққан баран үлеті әйіл, екедігінші үлбекке ұлдағы отуы егіргілі бүтіқті әктен. Салғы тұй сірегір бұ программанан екедігінші үлбеге сылғы дере, амма бәтің сатағай нәйелектергер саңа балыға жиелерін жәнді тектірі. Лия Яковлева, Михаил Иншанов, Илья Лыткин, Саха телебейдіне амма. Коронавирусынан ылжы балығынета республикаға бір кем ұстық. Күн бүгін 291 саңа төбәлті бәлетінде. Кейін құраққа 146-та алданғы 15, ленскеге 14 кейгірінді. Оны тәңе мерней өймекен өлі өхіме ұл салдан қаңғыла сонда мәне қаңғыла сұтылу көрдірөтінен еннегі көңге сылжалыр. Өсі ағы сұлысқа үстен оңға дері ылжы бәлетінде. Сәтенді 456 күндергер кейін қораққан ұтша драматическа театргар ноч вакцинация акция болар. Манно Джон Сергей әрде сұрыттарыта, онында поликлиникаға сұғырыта соқ, кейхет олыстан түйін 12-гедері бұғы ылын сөп.
Ревакцинация меңгүлар паспорт полис нилс ирденер. Онун тенге вакцинация тарэхэнэ цирке жетегеремие болуға. Бүгүнгүттен 8 жылға дейді. Өрбіліне дейл ұстатулы лиртүр өппіттерді оғыларғанан жұғырнай оғыса аттыра жұғысы гері болбаққа ұлыстарға мерілілар. Үйе білуге нүргүхін ұхуян үлетін ұлыста корреспондент бұд кепсияға. Үйе бүлігіне әлігер нүргүхін оғы ұхуянығар 15 местені олыққа сөді суалталы Дежурные группы вот это было, где разновозрастной подготовка доллар баллар, младшая до группы баллар баллар, он на тон биди джекерген и кили браты балсты оглар альбахтер. Баханкаль бы доллар бы адаптация ларен были браты войди эти балтылы балларам бы гетнан, это не че байтка хардлар, блин дежурные группы а то как хабулан лели олар бирер группа, он на тон и ки воспитатал камлехчите, он на валлана повар дар кухнялар лели олар. Оғы ұхуяна үлетін береметі олары бата сырсырда ағыс жастын кеха ағыс жаска дейді толары үлелер. Арас састақ оғылар бір группаға 2 баспытатал, онына 2 баспытатал көмілі хәтчілерін көрудігі сылжалар, күнге 5-ті ақталылар састарыға сөпті бәр жарықтары ұйдалылар. Обсейнен бунюргун детсад икиз дани нулелибит. В икиз дани втигар был рын яворит тен лелилоровот. Тоха бу урку вен камат здани тен бехики улус попахалка аян ванна начальник под испирдон Олегович аяннер. Бу ипхатчикарыннер абие гутох пар был гостроенный гна эпеттен блигин оғолору холовары бихоногону хабан ахаваттан олоровот. Ванна тен инникитин кефсетиву бутын бұхитнан инникитин дежурный группа болла даны был гостроенный зданияға үлелехтәхтен буланнақ бұд. Нюргуғын оғы хуянын жеті толыра хатчылдығылағы, ити тымны уылағы, сылас, оны сырдык. Оны тағынан манна кәнекті үлеті бара турар. Подрядчик Урбания Традион Ефремов болар, ремонт ақсыны ұйгадылы түміктен ехтәк. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Юхай Білу. Сауны салгыбын, Элдархан ты сирин кәлемник сайынлары туынан программа лоққы керер бол жоғын тұтуарған ұрда. Бұйыл бұт осқылу білейіне 2 миллиард сал көбайы көғарды. Сағасыргер программа етінен бар бұт өле туынан білейінлерді қа ты ғолырор сүрбе кейі жет тұтуғыр бетер аты тұғырынан қарчылылар. Мені ханылыз бүрейдегір күйоқ түлін ұтағын үйіз комплексін тұтан бітерділер. Сұнтар ағдары тұғыр оны кебей лүксі күнігер ұғы тұрбатын тартылар. Оның тәңе тосқол етінен тәсіргер осқуала, оғысада, фельшара күшір пұны, спорт комплексі оны да атын ебектер тұтылы оқтақтыр. Үлі қамнас тетімді ақты кемегер бардағыны тәсірін олығы жаға тұпсы оқтақтен елдер қанедір. История керчик кемин санатар түгеннер тұстан жоңы күнділер, онтон кенчәрі чаққа итер үйретер солталақтыр. Сонтарғы ысысырғы төнінен дейін бірайы қазды сылын сетігілі ақтүгілілер. Бұс тапқаны Ольга Захарова көрді. Әдер айымнылақ культуры өлігеті Роман Амонов бәхі сылын бір дойдулақтыргар, кемкерді көлі өхетін әргетен сәбеске кемі санатар. Қатчаға суық кемне кенсерттері, мюзиклы, арас күректері тәрер боллақтырына бұ сүріге сәбеске кемнағы қостару мұндықтары, ателиені онтанда атыттары тұпсағайдық оңыр бұттар. Жон кәлен көрін дебесергеті жүгей бағай біттен болла. Урыққу олықтыру ханатылар, онна бұ экспонаттар бұтын оғасы бұт бігі бар жон бұдығар. Олақан мақтабудын тілерді бет олық сүрді, олық бачаңы дәлі, олық қарай хатар жон дедақтырын олық наға жүгей. Оғысас мұнығар отчатағы оғыларға олыс күнде 10 үр араға мұнылы бұд. Бұс тапқаны көрәтшілер меқа маңның 10 үр бара, ден көрер дағынағыларын санан оғылу өрелілер. Үләбітеттен бай ағын хәммет қата оробына өйден көрімет керен көрді бұд. Онынан наға үшігей бұс тапқаны тәрібеттер, наға үші проект, бұ коска қасбейдігілгі бар болы дегені бұд. Бе қамы бар әті қолы бұр, өлігін жо бағайы өйдәбілер, ханалар Дола негора пордык техника аппаратура өттөнін тірейірген ұғынлық сұрытта. Олча маңнық тәрілләрі әхәлі ағабәтін жетігер онына кейінаға көрбітімден үллістер. Наға үші выставка, буфет кейін ғатым, самы хөбіләуі тұғым, кассеталақ монитофон.
Клуб поэта Эльбахджон Алын Нахар вокзалын санатар. Телефон будката субая нары турар поезд. Тыннах музыка оннағар буфет кытта үлелер. Жаннар наха уэрі көте хиллер олып ұрку кемнағы күрдік тілер. Даже кесел бетін ровны ол кемнағы күрдік тілер кейри билетнен талонынан басқа аталады бұд. Аспыт кемақтылғана сарсыңы үтіөні түстәтін. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Элевиденете, Сунтар. Илдар Ханай Сыниклай бүгін Сахасырын лоқтауқтарын онна ғылжыттарын норуаттар сумоғылығыларын күннен әғанделеді. Республика бағылығы әтерінен бүгін Сахасырын лоқтауқтарын чәбдегерді чөлің ұрутуынан әтилі резолюция тақсыға. Сумоғылығы күне Ресияға норуаттар доғырдығыларын сумоғылығыны арас мұқ түмсүйдің ил әйе лоқтануудың түстүр күнінен болар. Бүгін тойдуга белеи күн итинен арастырэхэнэ тыллар, итирэрэ конкурстар, быстапкалар, спектакльлер, онтон датын тирэхэн барта онлайн халыбынан барар. Ол курдук Тасибайске оннан урот жылыргар Министерства Инстаграм аккаунгар «Единство в нас тенхартыска» конкурсын терьер. Эми онно Республикага бар национальный культурный түмсүү берестебителлерин эгардетин истеэкэтин сахасырыр локсубут нуроттар тухнан видеороликтары Сергей Кюрёктун сөп. Юрий Гагарин атынан аныгы искусство уна культура кине бэйрин ютуб каналгар, онтон ытча жылытгар министерства инстаграмыгар эмие арас конкурстары анал акцаны ытар. Мантенге дойдурнен бөдөн этнографическая диктант сагаланна, сетинни үхүс күлүптен 8 жылага дери салганар тирэхинге сахасырын локтоктору кыттан сагаладылар. Ол курдук национальный түмсүүлөрү берестебителлере экскуля өлөксөй атынан норуоттор доордуктарын жетигер соготок офлайн булхаккага түмүстүлөр. Акция сурудага mir.etna.ru сайтка бар, багалактар 4-5 мүнөт устата отупча ыйдыкка корулдуктура. Жокусага Юрий Гагарин атын сүгер космос, аяр эйгега биллер рухуджуту Яра Шапошникова быстап катарылына. Аныгы искусство кейнегер тардылы бұд знакомая синяя птица ден быстапкаға 34 үлі көрөчі бейребілігер тұрды. Картыналар графика қайысқанан хорхуйдан бұдтар. Аптар Туяра Шапошникова аяр эйге эркенегер арт эбиек оңырды. Онны көрөчілер бұға бары кем бағала геометрическая фигура рухуйдан қалыларын баға саналарын этияқтарын сөп. Пулебер, когда хоть на Алланке окупдук жолчичага кастер, кини андайду культура тыгар билдер обраха. Чичах обсынын жон сана тыгар күнүлү жолу тугуяр. Ну чылы такы иллюзия счастья курдук буларди. Блин, мин сана бар жолчичага манна бар. Надо барбатах. Манан сагын түмүктүбүн этеңге болуң келер бириге көрсө кадири.